Бу товарыстар аджа мытқалы диннік тақ боллақытнаңын бұраңа хемен бу как природный лар дебі күддік. Бу хилгі коман аспеті мұты стақ. Бетін хаван баран пені пулағынан хававын он тойынчы. Үддінен әрге қар, әрге анынан хававын. Бу бұтыққа тоң мұтулар бұмантың бетті. Катализатор холода курдук. Болар бесии гаддылы. Бесиин полностью туақта болба кахытар бол. Эти мандык пленканда хулам баран. Игар уган астақына. Оту игаддылы почти туақта болба кахытар. Түйнің өтбат оны бу. Балығы күтті эти бирге. Туақтан урулы бат тонын бу. Балық күттіңіне туақта бар. Бұдуық камерна холодильник. Уровны хөпті бәрі бетті. Аманлық тұттың туғаның.